Ҫитес 3 ҫулта Канаш районӗнче ҫӗнӗ йышши 10 фельдшер-акушер пункчӗ хута яма палӑртнӑ. Медицинӑра усӑ куракан оборудовани пуянлӑхӗпе чирлисене йышӑнмашкӑн кирлӗ медкабинетсен хӑтлӑхӗпе вӗсем хуларисенчен кая мар пулмалла. Ку енӗпе пирвайхи утӑмсем тунӑ. Сывлӑх сыхлавӗн модернизацийӗн программипе килӗшӳллӗн Канаш районӗн тӗп больници республика тытӑмне куҫнӑ хыҫҫӑн ӑна аталантармашкӑн майсем ытларах тупӑннӑ. Ҫак программа модернизаципе шута илсе эпир хирургический отделенийӗнче капитальный ремонт тума пирӗн май пулчӗ. Унсӑр пуҫне реанимационный отделенинче те эпир ремонт пуҫларӑмӑр. Тинтерех Карӑклӑ тӑрӑхӗнче пурӑнакансемшӗн тӑрӑшса вырӑнти влаҫ органӗсемпе пӗр чӗлхе тупса хӑш-пӗр хулара пурӑнакансем ӗмӗтленме пултарайман питӗ чаплӑ врач офисӗ уҫрӗҫ. Ҫав тӗллевпе муниципалитетӑн культура ҫуртӗнчен республикӑна 208 тӑваткал метр харпӑрлӑх куҫарса панӑ. Халь ӗнтӗ лицензи илме ӗҫсем ирттеретпӗр. Ҫак офис врача общей практики Караклинский врачебный амбулаторинче ӗҫлессе эпир шанатпӑр. Пирӗн районта 54 фельдшерско-акушерский пункт. Министерствӑра комисси йӗркеленӗ. Ҫак комисси пирӗн патне кӗркунне килсе кайрӗ. Вӗсем 10 фельдшерско-акушерский пункта пӑхса тухса вӗсене ҫак модельный фельдшерско-акушерский пунктсем лартмалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Ҫавна шута илсе кӑҫал эпир икӗ фельдшерско-акушерский пункта улӑштарасшӑн. Май пулсассӑн питӗ лайӑхчӗ. Врач амбулаторине килекен сусӑрсемшӗн тӑрӑшса картлашкапа хӑпарма пандуссем ӑсталанӑ. Ӑна тӗп врач Питӗр хулинчи ӗҫтешӗсен ятарлӑ проекчӗпе тутарттарнӑ. Ҫӗнӗ амбулаторири хӑтлӑхшӑн кунта чылай ҫул вӑй хуракансем те хӗпӗртеҫҫӗ. Кунта вара чӑннипех те ӗҫлеме условисем лайӑхрах. Хулари пекех ҫаплипех, чӑннипех те ҫаплипех. Условисем ҫителӗклӗ, кабинечӗсем хӑтлӑ, ӗҫлес те ӗҫлес килет. Чӑннипех те эп шутламан, пирӗн ял тӑрӑхӗнче ҫакӑн пек врач поликлиники пулать тесе. Ҫак ҫурт уҫӑлнӑ чухне халӑхсем те чылайӑн пулчӗҫ, питӗ ыр сӑмахсемпе кӑна асӑнаҫҫӗ. Канаш районӗн медицина отраслӗшӗн тепӗр савӑнӑҫлӑ хыпар – ҫамрӑк специалистсем ӗҫлеме килни. Ҫак программа модернизаципе пирӗн районта 29 врач, ҫамрӑк врачсем ӗҫлеме шут тытрӗҫ. Эпир уншӑн питӗ хавас. Вӗсемпе пӗрле ӗҫлеме пире лайӑх. Вӗсем пирӗн патӗнче 5 ҫул ҫеҫ мар, малалла та ӗҫлеме юласса питӗ шанас килет. Пирӗн врачсем, конечно, ҫитмен, нумай ҫитмен. Ҫавӑнпа та 29 врач килни питӗ лайӑх, анчах та кӑштах пӑртак ҫитмест-ха тата врачсен шучӗ. Ҫавӑнпа та эпир заявкӑна Минздрава панӑ. Если вӗсем пирӗн заявкӑна лайӑх пӑхса тухсассӑн, врачсем пирӗн патне килсессӗн питӗ лайӑхчӗ. Карӑклӑра часах шӑл тухтӑрӗ ӗҫлеме пуҫлать тата аптека пункчӗ уҫӑлмалла. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика.